Maluk sira, Padre António maka ema ne'ebé simplisidade no fuan boot ba ema hotu. Daudaun ne'e, fila hikas ona ba Aman Maromak nia Kadunan Santu, tanba sofre moras komplikadu. Padre António Alves hakotu iis iha nasaun Austrália, tanba sofre moras komplikadu. Tanba ne'e, lori hikas mai iha Timor-Leste, iha loron 24 fulan Outubru, tinan 2022, ho aviaun Qantas. No iha biban ne'e evakua kedas mate-isin ba iha Igreja Motael, enkuantu Padre António Alves moris iha Dili, iha loron 13 fulan Juñu, tinan 1933. Tuir Padre David da Conceição Alves hateten, Padre António Alves hanesan padre ida ne'ebé simples tebes no laran-luak ba ema hotu, no durante tinan 20 resin nia laran, nia hala'o misaun iha nasaun Austrália. To'o ohin loron, hakotu ona nia vida iha mundu. Liafuan murak ne'e hato'o husi eis-padre pároku Santo António Motael, Padre David da Conceição Alves, ba jornalista sira iha Igreja Motael, foin lalais ne'e. Ya, ke primeiru, ko'alia uitoan kona-ba Amu António. Amu António Alves, padre ne'ebé mak kleur iha Austrália. Iha tempu ukun-an ne'e maka nia hahú mai, i bainhira nia mai, parókia primeiru ne'ebé maka nia ajuda ne'e maka Motael. I buat lubuk hirak nia halo iha Motael, maibé ema simples, mezmu nia tempu kleur, tinan 20 resin iha Austrália, maibé nia mai hanesan ema simples. Nia haksolok ho ninia vida iha Motael. Espresaun ne'ebé hatudu katak nia padre ne'ebé mak simples maka nia sempre dehan nia António Kaikoli. Ha'u António Kaikoli. Além de simplisidade ida ne'ebé nia hanaran nia an António Kaikoli, maibé mós buat seluk ne'ebé maka sarani Motael sira espresa, maka kuandu sarani sira husu buat ruma ba nia, amu ida-ne'e halo sá, halo sá, ida imi halo de'it. Tanba pároku ne'ebé sai husi ne'e, ne'e Bispu Alberto, nia hanorin imi buat hotu, tanba ne'e ha'u la'ós mai atu hanorin imi, ha'u mai atu servisu hamutuk ho imi de'it. Ha'u antes ne'e, ha'u iha parókia Remexio, depois ha'u mai iha 2014, 3 de março 2014, mai troka nia, tanba nia moras. I ha'u mai nia la iha tiha ona, katak nia moras, depois nia bá tiha Austrália, Sydney, depois maka Amu Bispu haruka ha'u mai atu troka nia iha ne'e. Iha sá tinan nia mai husi Austrália? Nia iha ne'e mais ou menus tinan 10 resin, ne'ebé nia mai 2003. Ha'u la hatene klaru, maibé mais ou menus 2003. Ne'ebé wainhira Dom Alberto sai husi Motael, nia mak mai troka Alberto. Ne'ebé Dom Alberto sai husi Motael, bá kaer ami iha Dare, ami espiritualidade, iha tempu ne'ebá ne'e. Depois de ne'e, 2016, kuaze ba 2017, ha'u bá vizita nia. I vizita nia mós nia kontinua hatudu nia simplisidade. Hanesan na'i-lulik katuas ida, nia hatudu nafatin nia simplisidade. Joanina Belo, STL News.